Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac, bieqc muangx gouv oc. Ih hnoi yie gorqv se aengx mbienv lorz gauh duqv diuh gouv nor, dorh daaih gorngv bungx faaux naaiv nyei sorngv Iu-Mienh gouv naaiv bun mienh muoz-doic duqv bieqc muangx. Naaiv diuh gouv yie gorngv mingh naaiv se gorngv taux loz-hnoi maaih norm watv, maaih norm watv houh siangx nyei biauv wuov, yiem wuov ndiev nor gorngv waac Jorm Torngx fai ndiev muangx Jorm Torngx. Liuz yiem naaic Jorm Torngx naaic maaih dauh houh siangx ong gorngv heuc Paac Li nor gorngv. Dauh houh siangx ong naaic ninh se maaih faatv douc longx haic. Liuz sing cuotv deic-bung, haaix dauh gorqv hiuv, haaix dauh gorqv hiuv. Liuz yiem naaic norm ziangh hoc, maaih dauh ong nor se gorngv ninh oix mingh hoqc wuov nyei waac faatv douc. Naaiv dauh ong naaic weic zuqc ninh nyei hnyouv longx. Ninh se gorngv ninh nyei seix naaiv ninh haih butv dongh, haih mbopv guaax, mbopv cuotv ziex nzunc ndau waac mienh maaih mun maaih benx yiem ndau laangz zaangc mbopv cuotv gorngv, o, zuqc wuov nyei waac maaih mienh zoux doqc bungx, naaiv gorngv waac bungx faatv bungx jiex benx bungx ga'naaiv daaih zuqc, yaac mv maaih วิธี tengx zorc duqv longx. Haih mbouv nyei, mv haih zorc. Liuz maaih diuh taux naaic norm ziangh hoc se gorngv waac nda'maauh faanv gorqv jiex liuz aqv. Ziangh hoc nda'maauh faanv naaic se gorngv hoic laangz zaangc mienh haic. Nda'maauh cuotv daaih ba'jaqv ngaatc jai dungz ngongh maaz, ngaatc mienh yaac tengx maiv duqv. Bun ninh jiex liuz naaic norm ziangh hoc se gorngv nda'maauh faanv naaic faanv i nzunc nor gorngv mienh muoz loz-hnoi naaic, daauh nzunc naaic jiex liuz aqv, se gorngv mv hiuv duqv yiem naaiv mingh wuov ndaangc taux haaix hnoi haaix zanc aengx cuotv deix nda'maauh daaih yaac mv, hnangv gorngv mv haih, mv maaih faatv douc, mv maaih nyungc, gorngv tengx mv duqv deic-bung mienh. Liuz ninh taux naaic hnyangx naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox auv-jueiv, meih mbuo yiem oc. Meih mbuo yiem, yie mingh youh deic-bung lungh ndiev mingh lorz hoqc faatv douc. Hnangv naaic nor gorngv mbuox ninh nyei fu'jueiv, ninh auv-jueiv. Auv-jueiv se gorngv, aav, mingh se mingh, liuz heuc mv dongh mingh lauh. Ninh se gorngv, mv hiuv duqv loh, mv hiuv duqv ziangh hoc. Mingh mangc gaax, maaih maengc se duqv da'nqaang daaih caux meih mbuo yiem. Gorngv mingh mv maaih maengc, benx haaix nyungc liuz se daaih mbuoqc naaic hnangv. Gorngv hnangv naaic liuz, ndongc haaix ninh gorqv oix zuqc mingh. Liuz, ninh auv mbuo cingx daaih mbenc ga'naaiv bun ninh. Ninh nyei ga'naaiv dorh mingh maaih i biei loz-hmeiv caux norm da'limh, buix norm mbuoqc, nanv baeng congx, liuz maaih yiemc lui-houx. Gorngv loz-hnoi naaic ninh mbuo daaih maiv nangc yienc lui-houx nor gorngv maah, liuz guaix zuqv jienv lui-houx. Ninh mbuo naaic maaih faatv douc nyei mienh naaic ninh mbuo daaih maiv zorng maiv zuqv, mv zuqv longx. Naaiv norm ziangh hoc gorngv mv zeiz gorngv ninh mv haih deix faatv douc lorqc, ninh gorqv haih nyei. Liuz haih deix baav ธรรมดา zorc baengc deix baav naaiv, yaac mv zeiz gengh duqv ndau gengh faatv douc longx. Bungx wuov nyei waac, nzing bungx ngongh, nzing ngongh dongh lorz haaix naaic deix naaic ninh yaac mv maaih. Liuz se gorngv maaih, norm ziangh hoc ninh gorqv maaih kongv aqv, maaih norm wuov nyei waac เหล็กไหล aqv nor gorngv. Liuz cingx daaih lungh njang ninh ziouc mingh loh, mingh duqv buo hnoi mingh taux, mingh taux naaic, ndau naaic ninh mbuo gorngv maaih diuh ndoqv gorngv heuc ปากกระดิ่ง. Ih zanc naaiv, ih zanc mbuo daaih hiuv lorqc, naaic diuh ปากกระดิ่ง naaic. Mingh taux naaic gorngv wuom hlo haic, mingh wuov jiex faaux jiex njiec wuov ndiev haaix ndau yaac jiex maiv duqv diuh ปากกระดิ่ง. Liuz cingx daaih maaih dauh yiem maengx bung ziqc ndoqv mbatc mbiauz ninh daaih heuc, heuc naaic dauh mbatc mbiauz dauh naaic cingx daaih nzaeng norm mbaih mingh zipv ninh jiex mingh. Liuz se gorngv naaic gaax, nyungc hitv naaiv hmuangx aqv, oix tov caux naaic dauh dingh ninh mbuo laangz. Naaic dauh lov se gorngv, Ov, dingh gorqv dingh maah, yie mbuo biauv daaih mv maaih sieqv mienh, yie ganh i muoz hnangv, ninh nyei auv yaac daic aqv. Liuz se daaih mingh dingh njiec hmuangx, liuz se daaih gorngv waac, Meih naaic yie naaic meih. Naaic dauh biauv-ziouv naaic se gorngv naaic gaax, Nyungc gorx meih ni, meih heuc yiem haaix ndau daaih, meih oix mingh haaix ndau, meih nyei mbuox heuc hnangv nor heuc. Ov, yie yiem jiex Siang Kuaang bung daaih. Yie nyei mbuox heuc Waac Gaic nor gorngv. Waac Gaic duqv wuov ndau yie gorngv mbuox mienh muoz-doic wuov nyei wuov, duqv lengh guoqv nyei diex wuov dauh Waac Gaic wuov. Diex ninh mv zeiz diex yungz ninh lorqc, diex naaiv gorngv diex hlorpv, diex dorh hlo nyungc sic hnangv. Yiem jiex Siang Kuaang daaih, nyungc oix mingh haaix ndau? Ov, gorngv wuov laangz zaangc maaih baengc maaih tongx camv haic. Aqv, mingh youh deic-bung lungh ndiev lorz hoqc faatv. Weic zuqc gorngv laangz zaangc mienh maaih mun maaih benx, zorc ndie mv longx liuz, yaac mv maaih haaix nyungc tengx. Yie haih mbu'ndongx haih mbouv guaax hnangv, liuz mv maaih faatv doqc tengx maiv duqv. Wuov nyei deic-bung mienh haiz gorngv wuov ndiev Jorm Torng naaic maaih dauh houh siangx ong heuc Paac Li, haih faatv doqc longx haic, liuz oix mingh tov caux ninh yiem caamx, tengx ninh hoqc faatv, mangc gaax ninh kangv njaaux bun nyei fai. O, gorngv hnangv naaic, yie gorqv oix mingh, yie gorqv tov caux meih mingh. Waac Gaic hnamv hnamv, wuov nzunc Waac Gaic gorngv naaic gaax, Nyungc, meih zoux youz meih mbuox hnangv nor heuc? O, yie nyei mbuox heuc, wuov nyei wuov Nauc Yengv nor gorngv, mbuox heuc Nauc Yengv. Mingh se mingh maah, mingh se mingh, mbienx jienv doic mingh, zoux doic mingh. Se gorngv wuov nzunc deix ndorm jiez sin daaih, se gorngv mbuox ninh youz, Meih gorqv hlo aqv, meih ganh gorngv haih lorz nyanc lorz hopv aqv. Liuz meih yiem caux youh diex caux baeqv mbuo yiem, yie yiem yietc daaih. Meih yaac mv gaengh maaih auv, yie nyei, yie yaac auv mv maaih aqv. Liuz yie caux wuov dauh gorx naaiv mingh hoqc faatv nor gorngv. Gorngv hnangv naaic mbuox ninh youz liuz ziouc, ninh mbuo i dauh ziouc zoux jienv doic mingh loh, mbienx jienv doic mingh loh. Mingh funx nzengc, yangh naaic diuh jauv naaic, ndaamv-hlaax nyieqc nor gorngv, yiem jiex Siang Kuaang mingh taux ndiev Jorm Torng, loz-hnoi naaic daaih mv maaih cie jauv, yangh zaux hnangv. Yangh zaux yaac mv hiuv duqv gorngv, o, jauv yangh haaix dauh jiex haaix dauh, haaix dauh jiex haaix dauh, maiv hiuv lorqc. Liuz, maiv deix gorngv naaic jienv mingh, naaic jienv mingh hnangv. Wuov nzunc mingh naaic jienv mingh loh, taux norm laangz naaic gaax, wuov nyei wuov Jorm Torng yiem haaix, wuov nyei wuov, wuov dauh, wuov nyei domh houh siangx Paac Li yiem haaix. Naaic, naaic jienv mingh, daauh dangh gorngv, O, mbuo caux mingh mbuoqc naaiv mbuoqc wuov hnoi daaih taux, gunv mingh gunv fatv, gunv mingh gunv fatv, zoux gau ziouc maaih muonz nor mingh bueix ndiev diuh ndoqc hlen, maaih i sieqv maac yiem naaic. Cingx daaih naaic deix i sieqv maac, deix i sieqv maac se gorngv, O, njang hnoi meih mbuo aengx mingh, yiem naaiv mingh yietc hnoi taux jiex yie mbuo laangz. Liuz yiem naaic yie mbuo laangz naaic mingh faaux gu'nguaaic zorng gu'nguaaic Jorm Torng naaic, aengx yietc hnoi lamh hmuangx, liuz cingx daaih taux naaic norm วัด Jorm Torng naaic. Gorngv hnangv naaic, o, ziouc a'hneiv deix aqv. Se gorngv mv jiex diuh wuom aqv, liuz yangh mv bung ndoqc hlen faaux, jiex hnangv. Liuz ziouc a'hneiv, zuqc gorngv taux naaic gorngv maaih diuh wuom hlo nqaeqv jienv naaic nor gorngv, beiv duqv aqv. Ih zanc benx dongh diuh ndoqv mv bei น้ำเทิน mv bei haaix ndau yaac mv hiuv loh. Caux naaic deix i sieqv maac bueix, ninh mbuo mv maaih nqox, nqox aqv. Bueix muonz liuz deix ndorm, muangx ninh mbuo mbuox jauv liuz ziouc mingh loh, mingh yietc hnoi hmuangx. Cingx daaih mingh ndortv njiec naaic dorngx gux mbuo nyei laangz. Liuz mingh tov dingh taux naaic laangz ziouv. Laangz ziouv se gorngv naaic gaax, Aa nyungc, meih mbuo daaih oix mingh haaix ndau? Se gorngv, O, yie mbuo benx baeqc miuc oc. Yie mbuo daaih naaiv yie mbuo mingh lorz wuov nyei อาจารย์ผาลี. Weic zuqc gorngv yie mbuo laangz zaangc maaih baengc maaih tongx camv haic, maaih mienh zorc baengc. Haiz gorngv naaiv dauh อาจารย์ผาลี ninh maaih faatv douc longx liuz, yie mbuo oix mingh caux ninh yiem caamx, tengx ninh zuotc faatv, mangc gaax ninh kangv maiv kangv. Liuz naaic dauh laangz ziouv se gorngv, O, yiem naaiv laangz camv dauh mingh tov tengx ninh hoqc, caux ninh yiem, tov tengx zuotc faatv, ninh maiv zuotc bun haaix dauh oc. Liuz yiem naaiv diuh ndoqv naaiv loz-hnoi gorngv mv gaengh lauh mbu'ziex, wuov nyei wuov, jiu-hungh daaih zorqv yie mbuo maaih dauh gorx nyei dorn, maaih dauh gorx nyei sieqv. Ninh mbuo zunc jienv mingh taux, beiv duqv naaiv haaix nor yaac mv benx, ninh mbuo gorngv naaic, buatc mingh zunc lorz buatc naaic dauh sieqv daaih. Liuz ninh mbuo ziouc baeng nzuqv fitv naaic dauh, mborqv naaic dauh jiu-hungh. Liuz dauh jiu-hungh biaux njiec diuh ndoqv daaih liuz aqv, jiex mv duqv naaiv diuh wuom loh. Nor diuh wuom naaic ninh gorngv, beiv duqv haaix nor huing yaac mv bei, yaac daaux nqaang gorngv taux naaic diuh ba'ga ndingc naaic. Gorngv jiex maiv duqv diuh ba'ga ndingc naaiv maiv mienh jiex duqv. Jiex nzang jiex, nzang kungx wuov nyei mbaih jiex mbaih mbienv. Heuc ziex dauh fin-saeng deix naaic, อาจารย์ naaic deix, houc siangx naaic daaih gorngv caux naaic dauh jiu-hungh. Dauh jiu-hungh gorngv heuc wuov nyei ga'naaiv dongh, heuc dangh ga'naaiv dongh ninh mv bei. Ninh se gorngv, haaix dauh gorngv ninh, caux ninh gorngv ninh yaac maiv muangx. Gorngv mbuox naaic ผาลี daaih caux gorngv ninh daaih muangx. Ninh mbuo cingx daaih mbuox naaic dauh houc siangx ผาลี daaih caux naaic dauh jiu-hungh naaic gorngv gan, dauh jiu-hungh cingx daaih muangx. Liuz cingx daaih jiex duqv, gorqv-mienh cingx daaih jiex duqv naaic diuh ba'ga ndingc yiem naaic daaih nor gorngv. Liuz se gengh haic nyei naaic dauh ผาลี naaic, haapc mienh haapc mienv gorqv-mbuoqc nor gorngv. Liuz gorngv hnangv naaic liuz, meih mbuo mingh mangc gaax maah, mingh mangc gaax ninh se njaaux bun nyei fai? Yie mbuo yiem ndau laangz naaiv camv dauh mingh, ninh maiv njaaux, maiv njaaux bun. O, se guaih pengv mbun mingh mangc gaax nor gorngv. Deix ndorm lungh njang ziouc mingh loh, mingh yietc hnoi hitv deix aav lamh hmuangx hitv 4 โมง naaic hitv ziouc mingh taux. Mingh taux daauh dangh aqv, taux naaiv maengx bung, gorngv zoux ninh mbuo nyei วัด naaic yiem guaix, yiem guaix naaic zorngh nor gorngv. Taux maengx bung mbaengx-hmien buatc maaih guanh houh siangx dorn nor, dungx ndutv daaih naaic tor zaangh lorz haic. Naaic gaax, wuov nyei wuov, naaiv oix taux wuov nyei วัดจอมทอง fai gorngv taux yiem mbienv wuov maengx bung hnangv. Taux aqv. Nyungc tov meih mbuo, yie tov gan meih mbuo mingh. Nyungc meih mbuo mingh haaix? O, yie mbuo daaih lorz ผาลี. O, gorngv hnangv naaic gorqv-mingh maah. Naaic deix houh siangx dorn naaic cingx daaih dorh jienv ninh mbuo mingh. Mingh taux naaic norm วัดผาลี mingh, cingx daaih mingh guei njiec gorngv caux naaic dauh houh siangx, domh houh siangx ong gorngv, O, wuov nyei wuov, yie mbuo hnangv gorngv, yie mbuo ga'naaiv dorn, tov zuiz oc, mbuo mienh waac duqv naaic gorngv, ninh mbuo gorngv ga'naaiv dorn daaih lorz wuov nyei wuov, naaic houh siangx ong naaic, ก็เพื่อจุดประสงค์ gorngv oix daaih caux houh siangx ong yiem caamx deix mangc gaax. Tov houh siangx ong tengx gorngv njaaux faatv douc weic zuqc yie mbuo nyei deic-bung maaih mun maaih benx maaih baengc tongx camv haic. Maiv maaih dauh haih haaix nyungc, maiv maaih dauh haih gorngv faatv douc tengx maiv duqv. Gorngv hnangv naaic hnangv liuz, dauh houh siangx ong mangc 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 ninh mbuo i dauh liuz, houh siangx ong gorngv, Ih muonz hmuangx aqv, meih mbuo bueix naaiv oc. Bueix naaiv dingh naaiv liuz, bueix yietc muonz lungh njang mangc gaax. Yie gorngv yie hnamv taux oix njaaux meih mbuo naaic, daaih dau bun meih mbuo. Tuix gorngv benx meih mbuo nyei maengc. Gorngv bueix lungh njang yie maiv oix njaaux meih mbuo naaic, se daaih meih mbuo mv dongh dangx hnyouv meih mbuo nzuonx oc. Gorngv hnangv nor, liuz ziouc i dauh bueix njiec, dingh njiec bueix naaic, muonz hnamv yietc muonz, o, tov, ndongc haaix yaac tov, njang hnoi houc siangx zipv ninh mbuo njaaux faatv bun ninh mbuo, o, hnamv naaic, naaiv daaih go ndongc naaiv maah. Liuz deix ndorm lungh njang, houc siangx ong se daaih dau gorngv, o, meih mbuo benx mienh longx mienh, meih mbuo daaih go daaih siang-hlaax nyieqc nyei, mangc meih mbuo se gengh oix hoqc. Yie zipv meih mbuo tengx yie hoqc faatv. Liuz daaih a'hneiv zuangx loh. Yiem bueix yietc nqa'haav muonz, bueix yietc muonz, lungh oix njang se daaih, ndau siangx ong ziouc daaih heuc, daaih heuc gorngv, heuc ninh mbuo i dauh daaih oix hoqc faatv se gan jienv houc siangx ong nyei nqaang daaih oc. Naaiv mv zeiz dorngx hoqc faatv oc, naaiv dorngx dingh hnangv oc, naaiv dorngx zorc baengc hnangv oc nor gorngv. Liuz ziouc siangx ong ziouc mingh loh, ziouc zunc jienv siangx ong mingh loh. Beiv duqv ninh mbuo buov jienv douz, buov jienv dang mingh mv bei. O, mingh go deix nyei daaih taux norm mbaengx-ngaamv nor, se gorngv ninh mbuo nyei dorngx hoqc faatv yiem naaiv. Se gorngv naaic gaax siangx ong nyungc, naaiv dorngx hoqc faatv youc naaiv gorngv wuov hnoi forqv hnoi siex petv. Siangx ong gorngv, o, duqv juqv hlaax nyieqc loh, mv maaih mienh, mv duqv zipv mienh daaih hoqc faatv aqv. Naaiv daaih dorngx nyei dorngx hoqc, njaaux faatv daaih yiem naaiv. Wuov deix maengx naaic dorngx, naaic watv naaic dorngx dingh hnangv, dorngx zorc baengc lo haaix hnangv, dorngx hoqc faatv naaic daaih dongh norm mbaengx-ngaamv naaiv. Gorngv hnangv naaic, liuz ziouc yiem naaic hnoi ziouc jiez gorn hoqc faatv loh, hoqc duqv i hlaax nyieqc nqa'haav. Houc siangx ong gorngv, njaaux nzengc aqv, njaaux nzengc aqv liuz, mv baac faatv naaic ninh mv zeiz gorngv njaaux tov mingh, ninh liouh diuh baav, ninh liouh deix wuov จำเป็น wuov deix naaic ninh maiv njaaux. Liuz ninh gorngv mangc naaic deix, naaic deix ลูกศิษย์ naaic, ninh nyei, hnangv nor gorngv deix horqc saeng naaic, ninh mangc haaix dauh benx mienh longx mienh ninh cingx daaih njaaux nzengc. Haaix dauh mangc ninh mangc duqv hiuv nyei, haaix dauh naaiv gorngv wuov maiv แน่นอน naaic deix naaic ninh maiv njaaux nzengc. Weic zuqc hnangv naaic, liuz mingh naaic baan naaic, ninh ca'lengc njaaux bun naaic waac gaic naaic i diuh. Liuz maaih wuov dauh nauc yengv naaic maiv duqv hoqc deix i diuh naaic, maiv duqv hoqc. Beiv hnangv ndau wuov nor gorngv horngh janx-zaqc mborqv zunc janx-zaqc naaic deix naaic, ninh mbuo maiv njaaux bun naaic dauh nauc yengv naaic, njaaux bun, bingx jienv maaih ziangh hoc ninh njaaux bun naaic dauh waac gaic hnangv nor gorngv maah. O, hoqc duqv nzengc liuz, ziangh hoc ninh oix fungx naaic deix i dauh waac gaic mbuo da'nqaang naaic, ninh daix, beiv duqv ninh zorqv haaix ndau haaix nyungc mv bei hnangv ndau nziaamv nor. Maaih yienh, beiv naaiv gorngv zorqv duqv yienh wuov nyei wuov nziaamv naaic daaih. Se gorngv heuc hopv, hopv liuz naaic cingx daaih lingh, ninh zoux faatv hietv jienv aqv. Hopv liuz naaic cingx daaih lingh, maaih diuc, maaih diuc naaiv gorngv wuov, hopv liuz naaic aqv, mv bun gorngv wuov da'nqaang daaih zoux doqc bun ganh nyei fin-saeng. Maaih diuc aqv, mingh wuov ndaangc mv dungx zoux doqc. Gorngv สัญญา hnangv naaic. Haaix gorngv hnyouv mv zingx mingh zoux doqc bun deix dauh, naaiv gorngv wuov mienh mv maaih zuiz maiv hnyouv guaix duqv guaix daix naaic, bungx mingh daix mienh naaic, naaic deix faatv naaic da'nqaang daaih nyanc, nyanc naaic faatv ziouv. Gorngv hnangv naaic, ziouv jiex hnangv naaic, liuz ziouc hopv, hopv liuz ziouc fungx ninh mbuo nzuonx aqv loh, nzuonx aqv, nzuonx mingh gorngv wuov Namh Saiv aqv, duqv aqv. Nzuonx loh, nzuonx taux ndamc jauv, taux naaic dauh norqc yengv nyei laangz ndaangc. Liuz norqc yengv se gorngv mbuox waac gaic, O, mbuo juangc jauv duqv i buo hlaax nyieqc daaih naaiv, ih hnoi mbuo zuqc taux laangz liuz zuqc bun nqoi gorqv-mienh mingh gorqv-mienh nyei laangz aqv. Liuz se jangx jienv wuov nyei houh siangx nyei waac orv, gorngv fin-saeng nyei waac orv. Se gorngv heuc mbuo mv dungx zoux hnyouv doqc hnyouv oix mingh, gorngv wuov dorh deix faatv douc mingh, gorngv wuov lorz nyanc lorz hopv, mbaeqv maiv zuqc wuov nyei wuov leiz. Beiv hnangv gorngv guaix duqv guaix mingh zoux bun mienh mun mienh daic naaic maiv dungx zoux. Hnangv nor gorngv mbuox waac-gaic. Liuz waac-gaic gorqv hnamv gorngv nziex naaic dauh nauc yengv gorqv daaih zoux ei jienv ninh gorngv naaic. Wuov nzunc bueix muonz naaic nauc yengv mbuo laangz liuz nqa'haav hnoi, waac-gaic ziouc nzuonx loh, nzuonx duqv buo hnoi daaih taux biauv. Maaih naaic dauh gorngv taux naaic dauh nauc yengv nzunc aqv. Nauc yengv naaic ninh ziouc maaih hnoi nor mingh liangx nzuonx, maaih i dorn-diex gorngv heuc Joux. I dorn-diex yietc laanh nyiex jui norm ziuh biouv yangv nzengc. Naaic dauh nauc yengv ziouc zunc zaaic deix Joux mbuo i dorn-diex ziouc gorngv, faaux faaux ga'jiex ziouc hitv kuonx, taux gorngv heuc haanz nyei dorngx hitv kuonx, ziouc gorngv, Aav, meih mbuo naaic ziuh biouv camv haic, tengx tov torqv nyanc gaax. Liuz naaic Joux gorngv, Nyanc gorqv nyanc aqv maah. Ziouc zorqv duqv torqv yiem wuov ninh dorn nyei jui naaic daaih bun naaic dauh nauc yengv. Liuz nyanc maeqv maeqv nyanc gau oix nzengc aqv. Maaih deix dapv jienv mbuoqc, ziouc nzuonx, aengx juangc jauv nzuonx, nzuonx gau taux wuov jiex laangh hlen se gorngv mbuox naaic dauh Joux, Aav, meih mbuo naaic ziuh biouv naaic camv haic, dorh nzuonx mingh yaac nyanc mv nzengc lorqc, aengx bun torqv yie. Liuz naaic dauh Joux gorngv, Aav, gorngv maaiz naaic duqv nyei, gorngv za'naaic tov naaic yie zungv bun torqv meih aqv. Nziex bun mv duqv mv bei, wuov taux biauv gorqv fu'jueiv fun-faqv camv nyei, bun maiv nqoi nyanc. Gorngv hnangv naaic se binc maah, binc aqv. Liuz ziouc gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv liuz, o, deix dangh nzuonx taux biauv nyanc liuz baac lungh hmuangx. Naaic dauh Joux nyei dorn ziouc gorngv, O, gorqv ga'sie mun. Gan haaix nor mun? O, mun nzengc ziepc norm ga'sie. Mun heng jienv faaux, heng jienv faaux. O, tiux mingh lorz laangz zaangc mienh. Maaih dauh ong nor tiux daaih taux, mangc gorngv, O, naaiv maaih mienh bungx ga'naaiv bun oc. Heuc zorqv wuov nyei wuov ngongh nqaiv, zorpc jienv jai-nqaiv daaih zong ndau douz taanx, douz taanx jieqv naaic daaih zorpc jienv liuz daaih nzaatv ninh nyei sin mangc gaax gorngv zuqc naaiv se longx, gorngv maiv longx naaic se daaih maiv nor duqv. Naaiv zuqc mienh bungx ga'naaiv. O, ninh gorngv zoux hnangv naaic, zoux hnangv naaic zoux liuz gorqv daaih jaax jaax mun nor gorngv, zoux gau hitv deix ndaamv muonz jiex ziouc daic. Daic ndutv nyei loh, naaic dauh Joux nyei dorn gorqv maiv hiuv duqv gorngv naaic dongh naaic dauh nauc yengv naaic ninh zungv mingh hoqc duqv faatv daaih. Ninh tov maiv duqv ziuh biouv nyanc, ninh zoux doqc, ninh maiv hiuv duqv hnangv naaic. Liuz aengx yiem loh, yiem naaic laangz yiem gau, maaih i gox nor, jai naaic kungx mingh biauv-maengx naaic dauh nauc yengv nyei biauv-hlen wuov maengx bung maaih diuh ndiangx nor. Yie yiem mv buatc i norm jiu-gorngv-im mingh. Naaic ndorm naaic dauh auv sin daaih lorz mv buatc deix i norm jiu-gorngv-im. Mingh ciepv-ciepv wuov maengx, nauc yengv mbuo biauv-hlen wuov maengx, maengx njimv lomc. O, buatc biei zunh zunh gu'nyuoz. Mangc naaic corc ndorn nyei naaic daaih ninh mbuo hnyouv wuom hluqv deix i norm jai liuz ninh mbuo cun daaih dorh mingh dox naaic waeqc hnamv naaic. Liuz ninh ziouc daaih maaih dauh ninh bungx buonc, ninh domh nauz ninh bungx buonc yiem nitv fatv naaic, dauh nauc yengv mbuo biauv yie gorngv yiem jienv maengx wuov bung nor gorngv, ziouc mingh sapv-sapv gorngv, Aav, domh nauz aac, nyei jai daaih kungx daaih biauv-ndau naaic hnangv. Ih ndorm lorz mv buatc i norm jiu-gorngv-im. Yie daaih ciepv mangc buatc biei ndui-ndui wuov maengx wuov huaav njimv lomc. Tov meih yiem naaiv tengx ciepv mangc gaax oc nor gorngv. Se hnangv naaic maah. Wuov nzunc yiem duqv i biei biaa muonz wuov ndaangc, maaih muonz nor, ziouc buatc naaic dauh nauc yengv naaic, ninh nyei biauv yiem jienv maengx hlang nyei, ninh yiem jienv maengx mangc njiec. ziouc buatc naaic dauh naaic yengh naaic cuotv naaic gaengh daaih liuz ziouc lamh lamh nyei jiex maengx mingh, gorngv hlaax nyutc njang nyei, ziouc mingh zoux wuov nyei hlang-kuaai daaih kuaai jai nyei jaang liuz, huotv domh ziouc ndortv njiec ndau daaih mbuoqc mborqc nyei biu mingh zaauh jienv liuz, zorqv niouv jaang daic, dorh bieqc gu'nyuoz yaac. O, buatc hnangv nor liuz ziouc deix ndorm aengx naaic dauh auv naaic aengx daaih lorz se gorngv mv buatc maaih norm nyei jai nyei jai orn nyuoqc maiv buatc yaac. Liuz mingh naaic gaax naaic dauh domh nauz buatc fai, dauh domh nauz, o, buatc, beiv duqv zeiz mv zeiz, dongh wuov a'hmuangx naaic buatc ninh hlopv norm, hlopv norm dorh bieqc gu'nyuoz biauv yaac gorngv. O, dongh naaic hnangv. Liuz ziouc bun mienh mingh gorngv, bun mienh mingh gorngv caux naaic norqc yengh mbuo bungx buonc, tov ninh mbuo tengx naaic mangc gaax, duqv yengh duqv ninh mbuo nyei jai fai ninh mbuo jai dingh laaih duqv i buo norm aqv. Gorngv ninh maiv duqv. Gorngv ndongc haaix se gorngv maiv duqv. Gorngv gorngv gau, m'zing mv buatc. M'zing mv buatc liuz, ndongc haaix yaac gorngv daix haih zeiz. Gorngv gau yaac zinh naaic baapv gau ninh yaac maiv mbuox liuz zinh naaic baac corc weic zuqc gorngv zorqv mv duqv yiem ndau buoz wuov, zorqv mv duqv buoz. Liuz duqv i buo hnoi nqa'haav, ziouc nyuoiv bungx ga'naaiv daaih zuqc naaic dauh auv loh. Zuqc naaic dauh auv daaih tinx bieqc tinx cuotv nyei, ninh mbuo ziouc song sai aqv. Song sai dongh naaic dauh naaic yengh zoux, ninh mbuo ziouc bun duqv bieiv dauh houh saeng ndaam congx mingh taux mingh baapv. Gorngv maiv, ninh mbuo heuc meih mingh qiex maengx wuov dauh auv nyei biauv, ninh ga'sie mun. Mingh fai mingh, mingh naaic mbuo congx buonv njiec mingh nqorngv. Mv dungx zoux, cingx daaih mingh. Mingh taux ninh mbuo gorngv, mangc gaax meih fai? Gorngv meih naaic zorc. Yie mbuo mangc naaiv laangz maiv maaih haaix dauh haih zoux. Meih mingh yietc caamx liuz nzuonx daaih, zoux bun mienh mun mienh daic. Daauh dangh se gorngv oix ndoh, deix dangh yaac gorngv, mv guai ndongc naaic dauh nyungc sic. Dauh naaic yengh gorngv, Aav, yie se maiv duqv zoux haaix nyungc aqv. Songc sai wuov nda'haav wuov dauh mienh ong nda'haav wuov, se gorngv maaih buonc mienh yiem naaic nda'haav, mbuo Iu-Mienh. Liuz dongh naaic dauh mienh ong zoux, dauh mienh ong cingx daaih haih hnangv. Zuov yie mingh naaic mangc gaax, meih mbuo bungx yie, yie mingh naaic mangc gaax. Naaic liuz gorngv ninh maiv cuotv naaic, daaih taux meih mbuo oix hnangv nor zoux bun yie maanc zoux. Ninh mbuo gangh wuov, yaac gorngv maiv, ninh mbuo yaac maiv gorngv zorqv buoz ndoh jienv ninh, caux jienv ninh mingh maah. Zinh naaic bungx ninh zinh naaic lorz jauv biaux yaac loh nzunc naaic, lorz jauv biaux baax corngh. Liuz dauh auv naaic, ninh se tengx duqv nyei lorqc. Ninh mingh taux ninh gorngv, Ni, wuov nyei wuov ninh mbuo bungx ga'naaiv daaih ni, ni biouv biouv naaiv ni, nduov ninh naaic. Daauh dangh gorngv ninh tengx zorc duqv naaic, bun in ninh buov nor. Gorngv naaiv dauh ong naaic buov in, ninh dauh naaic yengh naaic, ziouc nduov ninh, ninh ziouc buov la'zuoqv deix zoux dangh gorngv, Ni, yiem naaiv ni, naaiv ni. Ninh ziouc zorqv ndau gen naaic daaih huotv guaaih gengh cuotv ndortv ndunh hlieqv daaih liuz ziouc longx kaenv aqv. Liuz ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv dongh naaic dauh ga'naaiv, ninh mbuo ziouc nyuoiv congx daaih ziangh jienv, meih hnangv, meih hnangv. Gorngv daauh dangh gorngv ndoh nor maaih ndoh jienv, gorngv oix buonv ninh, zoux gau ziouc tov gau gorngv, ninh maiv duqv zoux, daaih dongh naaic dauh mienh ong hnangv. Yaac bungx ninh, ninh se mingh naaic mangc gaax, dongh naaic dauh songc sai naaic dauh mienh ong naaic nor gorngv. Liuz ninh mbuo bungx se biaux loh, biaux ziouc nyuoiv biaux, namv biaux haaix ndau biaux daaih lorz wuov ndau wuov naaic dauh waac gaic nor gorngv maah. Biaux mingh caux waac gaic yiem. Caux waac gaic yiem duqv i buo hnoi, maaih hnoi waac gaic mbuo mingh ndiangx nzengc nzuonx daaih, ziouc maiv buatc naaic dauh norqc yengh loh. Mv buatc norqc yengh liuz, ninh mbuo cingx daaih mingh ciepv mangc duqv ninh haaix nor zoux, ninh yaac haih hiuv duqv gorngv maaih nyaanh yiem gu'nyuoz coux ndiev, nduov biopv nyaanh, biopv liuz siec hietc diuh nyaanh ninh ga'ndiev coux ndiev. Beiv duqv naaic dauh norqc yengh hnangv nor zoux, ninh yaac hiuv duqv gorngv maaih nyaanh yiem naaic caqv gorn ninh wetv, nyuoiv domh wetv naaic deix nyaanh nyiex duqv biaux mingh. Liuz naaic dauh waac gaic naaic ninh cingx daaih nyei zoux ninh nyei faatv, zoux ninh faatv hiuv duqv gorngv, ov, yangh cuotv naaiv diuh jauv aqv, ninh mbuo ziouc zunh loh, zunh naaic dauh Waac Haic naaiv ninh ziouc mbuox ninh dorn mbuo zorqv wuov nyei ngongh nqaiv, jai-nqaiv hnangv ga'naaiv daaih dapv jienv mbuoqc ziouc nyie jienv zunc loh zunc. Ninh mv lamh biaux mienh ndau, ninh biaux mienh huaav wuov nyei waac, mienh camv nyei mbiauh ndeic huaav, m'bingx huaav, ba'div mingh taux buatc naaic dauh Norqc Yienv naaic koi hnaangx daaih yiem wuov nyanc, ninh mbuo naaic dauh Waac Haic ninh ziouc zorqv ninh deix dungz nqaiv jai-nqaiv naaic daaih wuotc njiec ninh nyei m'nqorngv naaic daaih hnangv gorngv loh tinx, tinx daaih hnangv butv ndin naaic daaih jamv nyei tinx yietc zanc jiex daaih cuotv hanc mbiuqv mbiuqv nyei liuz. Se gorngv zoux hnangv naaic ninh nyei naaic deix faatv naaic, za'naaic maiv lingh ninh faatv za'naaic biaux nzengc, biaux jangc ninh nzengc liuz aqv, cingx daaih zoux bun ninh nyei faatv naaic maiv lingh aqv maah. Liuz nzunc ninh ziouc mv maaih faatv douc lorz nyanc aqv loh. Liuz naaiv norm คลิป naaiv yie wuonx taux naaiv ndaangc mienh muoz liuz corc ndaauv nyei liuz yie ganh aengx gorngv, aengx wuonx norm คลิป borqv jienv naaiv mingh oc mienh muoz-doic. Muangx liuz lomh nzoih longx henv maaih qaqv, mv bun maaih zeqc maaih naanc haaix diuh kuonx mienh muoz-doic aengx zunc jienv mingh muangx da'nyeic diuh, da'nyeic douc oc.